Аҩбатәи анотатә ҭыжьымҭа аԥсуа диаспора ҳәа хыс иаҭаны аԥсуа рмилаҭ қьабзтә кәашара зныԥшуа аурашьа аҭыжьымҭа ӡырылгеит Аҟәа Дыжьын Ҷуреи. Ари аҭыжьымҭа иаанарԥшуеит амузыкатә культура аҭҵаараҿы иҟоу апроблема. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа-адыга милаҭқәа рыбжьара ари азҵаара иҭҵаам, игәыгәҭажьны иҟоу акы акәны иԥхьаӡоуп ҳәа азгәалҭеит автор, амузыкатә фольклорҭҵааҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Дыжьын Ҷуреи. Главная причина, побудившая нас к данному исследованию, заключается в том, что этномузыкальная культура, органология, наука о музыке или музыкальная фольклористика абхазской диаспоры в Турции до настоящего времени не получила комплексного научного исследования. Ажәытәӡа аахыс аԥсуаа инарыгӡо кәашараны иҟоуп аурашьа. Иахьагьы ари акәашара амилаҭ рыбжьара ахархәара амоуп. Иара иамоуп аритмикатә ҟазшьа, иара убасгьы амузыкатә композициеи асистематә кәашара ҷыдеи. Материалом для подготовки нотного издания послужили различные варианты аурашьа. Архивные записи были предоставлены историком Русланом Гожба. Основной массив материала был собран во второй половине 20-го века, в 70-е и 80-е годы. Записи были сделаны от информантов Эсхада Ахпа, также Шамиля Яшба. Ашәҟәы аӡыргара лхы алалырхәит зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь игьежьыз ҳџьынџьуаҩ Сабаҳаҭ Саӡба. Иазгәаҭатәуп Сабаҳаҭ лаб ари аус аҟны аинформациатә цхыраареи адгылареи шлиҭаз. Ашәҟәы ианылеит анотатә материал маҷқәа, автортә еилыргарақәа, асахьаркыратә гәаҭарақәа ирхмыжьӡакәа, аханатә ишыҟаз иааныжьны. Иахьа уажәраанӡа еиқәырханы ирымоуп аԥсуа кәашара аурашьа Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа. Иҳәатәуп иҭыжьу ашәҟәы аурашьа сахьала еиқәзыршәаз Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаҩ Зеқьи Наҭхо шиакәу. Инструментом сопровождения является ударный инструмент акаԥкаԥ, аинкага, и язычковый инструмент венского типа амырзакан. Фольклорная версия танца всегда существует в различных вариантах и находится в постоянной динамике. При расшифровке материала особое внимание было уделено сохранению этих вариативных норм. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз аҵарауаа Дыжьын Ҷуреи лнысымҩеи лҟазареи ирзааҭгыло иазгәарҭеит еицырдыруа ҵарауаҩны дшыҟоу, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Жәларбжьаратәи академиа академик шлакәу. Лара диит Ҭырқәтәыла, Сҭампыл ақалақь аҿы. Дыжьын ашкол даналга, лҭаацәа ирыӡбоит Ҟабардаҟа рабацәа рџьынџь ахь лышьҭра. Уи акәхеит, уи Ҟабарда дҭаалоит иреиҳаӡоу аҵараиурҭа афилологиатә факультет англыз бызшәа ахырхарҭала. Лҵара даналга, аусура далагоит Ҟабардатәи аҭҵааратә институт аҿы, егьылыхьчоит акандидаттә диссертациа. Убри ашьҭахь Дыжьын дҭалоит Нхыҵ Кавказтәи аҟазаратә институт ажәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ринструментқәеи рхырхарҭа ала. Араҟа ауп Дыжьын ихылҵа иуеиԥшым адыга аинструментқәа рырҳәашьа, амырзакан, аҿарпын, аҟаԥҟаԥ уҳәа убас егьырҭгьы. Шықәсқәак рышьҭахь Дыжьын Ҷуреи лыԥсҭазаара шьаҭанкыла аҽаԥсахуеит. Нальчик ақалақь аҿы имҩаԥысуаз аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа аҟазацәа рцәыргақәҵа далахәын аԥсуа рԥыс асахьаҭыхыҩ Ҭемыр Ӡиӡариа. Агәырӷьаратә хәылԥазы ахьымҩаԥысуаз атеатр аҟны илаԥш лықәшәеит аҭыԥҳа ԥшӡа Дыжьын Ҷуреи. Абраҟа еибадырит, ишырҳәо еиԥш, еигәаԥхеибашьеит, рыԥсҭазаарагьы еиларҵеит. Ҭемыр Дыжьын Аԥсныҟа даҳзааигеит. Араҟа лара Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети рыҟны аусура далагоит. Аамҭак азгьы ансамбль Гәында далахәын. Шықәсқәак рышьҭахь илыхьчоит адоктортә диссертациа аԥсуа-адыга рдиаспора рышәаҳәара-рыкәашаратә фольклор иазкны. Сара саԥхьахьеит Дыжьын лаԥҵамҭа, ахҳәаагьы ҟасҵахьеит. Ари адиссертациаҿы иаарԥшуп аԥсуа-адыга жәлақәа Ҭырқәтәыла рыҟазаара, рықәнагылара зыхҟьаз, хыԥхьаӡара рацәала иагәылоу 16 қыҭа рҿы еизылгаз афольклортә материалқәа. Ашәҟәы аурашьа аҭыжьымҭа аӡыргаратә усмҩаԥгатә иалахәыз ауаажәларратә усзуҩы Октай Чкотуа ахҭыс рыдныҳәало раԥхьаҟа аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Разҟны исыԥхьаӡоит, аҵыхәтәан абри ҳаиҳабацәа рыжәҩахырқәа еибыҭаны, ашьҭа дуӡӡақәа иамкуа аурашьа анырҳәоз аамҭа сахьӡеит. Убри абас Абыржәгьы иҟарҵоит, аха уи иахьа иаҟарҵо гаи шьхеи раҟара рыбжьоуп. Уигьы иҳархынҳәуа, Анцәа иҳәап, абри аҩыза аусқәа рыбзоурала еиӷьу абас аиԥыларақәа, ӡыргәарақәа шәрыхьӡо, Анцәа шәаҭәеишьар, ҳаҭәеишьар. Иахьатәи аамҭаз анотақәа рҭыжьра, жәлар рмузыка анотахь аиагара Аԥсны акәымкәа адунеи зегь аҟны ипроблема дуны иҟоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аспециалистцәа. Ҳара аԥсуа жәлар рашәақәа рацәаӡаны ҳрепертуар иалоуп, абас анотақәа рахь иганы ианҳаулак, нас аранжировка ҟаҳҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хор капелла имҩаԥаҳгараҿы. Убри азын ақәҿиара дуӡӡақәа бзиа иџьасшьоит. Ари лҟны даара дуаҩы-аамсҭашәоуп Есаҭ Ахба ҳәа иҟоу, иҭиҵаауеит есымшагьы, абри даара хьаас имоуп, нас ашәҟәы ианым, иӡыр ҳәа сшәоит ҳәа абри есымша иҳәон. Дыжын ианылҵеит ашәҟәы иану иӡӡом, ақьаад иану ыӡӡом, иуҳәоз убри уашьҭан еиҭазҳәо абжак бжьаижьыр ҟалоит. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭазы ажәытә музыкатә инструментқәа рхы иархәаны асасцәа ирзышәаҳәеит Дыжьын Ҷуреи ансамбль Гәында артистцәеи, иара убасгьы инарыгӡеит ажәытә кәашарақәа. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.